Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mari kita teruskan kelas kita pada hari ini dengan step by step how to install operating system Linux. Dan di kelas kali ini saya memilih untuk menginstall operating system Linux distro Ubuntu. Oke, Ubuntu. So ada banyak tadi ya. Seperti yang saya tunjuk tadi di distro watch. Uh, Sini ada banyak. Oke, tetapi kali ini saya akan memilih Ubuntu untuk kita install. Alright. Oke, jadi pendrive tadi kita telah selesai uh, create a bootable disk. Oke, di dalam pendrive ini. Pendrive ini sekarang ini mengandungi operating system Linux. Oke, jadi untuk kita memulakan proses installation, oke, kita akan insert flash disk ini ke dalam USB port di komputer kita. Oke, saya cucuk dulu. Oke. Selepas itu apabila kita sudah insert di front panel kita, kita akan detect flash drive itu menggunakan dua cara. Cara yang pertama, kita menggunakan boot option daripada CMOS. Tetapi pada hari ini saya tidak akan tunjuk macam mana cara untuk memasukkan macam mana untuk mengakses boot option itu kerana telah disentuh pada topik yang lepas. So, dan pelatih-pelatih semua sudah tahu macam mana cara untuk menukar boot option itu. Oke, jadi seperti biasa kita akan tukar boot option itu. Oke, dan kita akan jadikan boot option yang pertama ialah flash disk. Oke, mari kita buat. Tapi saya tidak dapat tunjuk di sini. Oke, kita buat. Kita tengok apa yang berlaku selepas ini. Alright. Oke. Sorry. I am sorry. Maafkan saya. Maafkan kami. Tet tedet. Ada nyanyi-nyanyi lagi. Oke. Satu kelebihan Linux distro ialah daripada sekarang ini untuk makluman PC ini sedang connected dengan pendrive di mana dalam flash disk tadi mengandungi Linux Ubuntu. Jadi beginilah rupa setup Linux Ubuntu. Kalau pelajaran sebelum ini kita install Windows 10, dia keluar Windows setup lah. Tapi untuk Linux macam ni. Okey. Apa yang menarik tentang Linux ialah kita boleh try dulu. Sebelum kita install. So maksudnya kita boleh try dulu sebelum kita install. Bila kita klik try Ubuntu ini, maksudnya kita boleh menggunakan Ubuntu ini seperti biasa. Tetapi daripada pen drive. So maksudnya kita boleh testing dia. Kalau Windows tak boleh bosku. Windows tak dapat. Tapi Linux dapat. So mari kita klik try Ubuntu. Okey. Okey, bila saya klik try Ubuntu ni, komputer ni akan cuba boot up dan loading daripada Ubuntu ni. Okey, ada mengambil masa sedikit. Okey. Jadi maksudnya sekarang ini PC ini akan cuba boot daripada pendrive ini dan okey, kita saksikan di sini ada install Ubuntu. Jadi maksudnya sekarang ini saya sedang menggunakan Ubuntu daripada pendrive. Saya boleh guna. Dan yang seronok, kita boleh try ya. Okey, contoh Mozilla Firefox. So maksudnya, kalau kita tidak berhajat untuk memakai Ubuntu, tidak payah format PC. Kita boleh try daripada pendrive saja. Okey, contoh. Okey, saya buka seperti biasalah. YouTube. Okey. Kita buka. See? Kita boleh guna seperti biasa. Mau buka email? Boleh, bosku. Mari kita buka email, bosku.
Oke. Nah, Facebook. Boleh kita berkenalan di muka buku. Oke. Alright. Facebook pun boleh, bosku. Gmail pun boleh, bosku. YouTube pun boleh, bosku. So, maksudnya, saya belum install lagi Linux nih. Saya baru try saja daripada pendrive tadi. Kita boleh try sudah. Jadi, kalau contohnya, saya shutdown PC ini, saya cabut pendrive ini, Windows masih ada lagi dalam hard disk. Tapi kita sudah boleh try. Oke, contoh, saya mau buat surat lah. Mau buat kerja betul-betul lah, Bedi Kunun. Oke ya. Oke, kita minimize dia. Close lah. Oke. Kalau ada slow sedikit biasalah sebab kita sekarang ini sedang mengakses pendrive kita. Tapi mungkin kalau pendrive kita ini interface 3.0 ke atas mungkin ada lebih smooth lah. Oke, dia lebih more speed lah. Tapi pendrive yang kita guna ini 2.0 saja. Oke. I am sorry. Nanti next time kita beli pendrive 3.0. Oke. Contohnya saya mau buat kerja. Oke, di dalam Ubuntu ini sudah ada perisian Office, tetapi bukan Microsoft Office. Oke, dia menggunakan LibreOffice. Oke, bercerita sedikit tentang LibreOffice. LibreOffice ini sebelum ini dikenali sebagai Open Office, tetapi telah diambil alih pemilikannya oleh Oracle. So, bila company Oracle ambil Open Office, tim Open Office ini telah membuka satu lagi tim dan mereka panggil diri mereka sebagai Libre, tim Libre. Apa maksudnya? Saya pun tidak tahu pula apa maksudnya bahasa apa. Oke, tapi LibreOffice. Oke, mari kita try. Jom. Oke, kita cek di sini. Salah klik lah. Oke, di sini activity. Contohnya saya mau type Word Writer. Oke. Nah, oke. Kalau Microsoft punya produk untuk Word, dia panggil Microsoft Word. Kalau LibreOffice, dia panggil Writer. Oke. Kalau Excel, dia panggil Calculate. Kalau PowerPoint, dia panggil Impress. Wih, masih lagi saya ingat oh, walaupun lama tidak pakai. Bulitan juga ini beliau punya ingatan oh. Walaupun selalu minum samut, masih lagi ingat-ingat oh. Kan? Betul kamu? Ada otak udang. Dia bilang. Oke. So kita try. Oke. Contoh kita mau buat kerja Word, Microsoft Word. Bukan sorry, Writer lah. Oke. So maksudnya tanpa menginstall kita boleh try sudah semua feature yang ada di dalam Ubuntu itu. Termasuk terminalnya sekali. Ini LibreOffice. Ini install apa? Oh, tadi salah klik kah? Jangan lupa kacau. Oke. Ini contoh. Ayalah dia lebih kurang macam Microsoft Office 2003. Oke, dia masih menggunakan menu, drop down menu. Tapi oke apa? Setakat buat kerja. Sebab kenapa? Don't worry. Tiada lesen. Dapat activate free of charge. Kau pakailah sampai kau tua. Tiada masalah. Oke? Alright, itu kelebihan menggunakan LibreOffice. Cuma old school lah. Kena klik insert, kena cari satu-satu berbanding Microsoft Office, dia punya menu tu dia sudah buat cluster. Much better lah, okay? Tapi setakat untuk buat surat boleh lah. Buat surat resmi kan? Okay. So, ini untuk Microsoft Word. Okay. Apa lagi yang selalu kita gunakan? Untuk kita, contohnya saya mau dengar lagu lah. Ini apa ini? Close dulu, cancel dulu. Okay. Okay. Jangan dulu kau kacau. Okay. Kalau mau dengar lagu, boleh juga. Rhythm Box. Kita boleh try. Ingat kita belum install lagi nih. Oke. Ini kalau ada lagu lah. Oke, kita boleh play lagu di sini. Oke, quite good lah, not bad. Oke, sudah habis dengan pengenalan kepada Ubuntu itu. Sekarang apa kata kita coba try. Sudah dicoba, ditry lagi bosku. Macam mana cara-cara install Ubuntu ini. So, dekat desktop ini ada satu icon adalah macam icon hard disk nih. So, dia sudah tulis di situ install Ubuntu. So, kita double klik di sini. Dan kita tengok macam mana cara installation ini. Oke.
Seperti Windows 10 juga. Oke, dia suruh pilih language dulu. Oke, kita pilih bahasa Inggris lah. Oke, adakah Malay, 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 Malay? Malay? Aisonudi. Oke, tidak. Kita pakai English lah. Oke, dan kita klik continue. Oke. Sampai di sini selalunya kita tidak akan menukar apa-apa. Oke, jangan coba-coba menukar keyboard layout Anda. Biarkan macam itu. Sebab kalau Anda menukar, dikhawatirkan nanti keyboard Anda tidak bekerja dengan sempurna. Oke, so biarkan macam itu saja. Oke, and then kita klik continue. Alright. Oke, di sini ada penerangan yang perlu cikgu bagi tahu dan kamu. Alright. Sampai di sini, kalau PC kamu sedia ada window, dia akan ada keluar lagi satu pilihan di sini. Install alongside Windows 10. Oke, maksudnya dia beri kita pilihan supaya kalau kita on PC kita restart, ada menu 2. Linux, Windows. Nah, maksudnya kita boleh guna 2 operating system dalam komputer itu. Boleh ke cikgu? Boleh. Kenapa tidak boleh? Nah, oke. Boleh. Jadi sekarang ni sebentar lagi selepas ini kamu akan buat amali. Kamu dapat format kamu punya Windows 10. Install je Linux. Bila restart PC ada 2 tuh. Kamu boleh pilih sama ada mau gunakan Linux ataupun Ubuntu. Proses ini juga dikenali sebagai dual OS. Oke, maksudnya kita ada 2 lebih lah. Jadi di dalam ini memandangkan saya punya hard disk pun baru. Tiada apa-apa di dalamnya. Jadi saya akan start dengan normal installation. Oke. Alright. Continue. Oke. Sampai di sini. Ini yang seronok nih. Ini yang paling cikgu suka nih sampai di sini nih. Syok ini. Kalau kau salah delete, habis kau punya hard disk semua. Oke. Alright. Contoh. PC kamu di rumah ada Windows 10. So, kamu mau install Linux ini, kamu jadikan dia operating system yang kedua. Tapi dalam hadis kamu juga banyak data penting. Jadi, di sini cikgu recommend, jangan kamu erase disk. Kalau kamu erase disk, dengan kamu punya partition backup tuh habis. Dia delete semua nanti. Jadi, kalau begini, kita buat something else. Aku mau buat benda lain. Aku tidak mau delete. Sebab aku ada banyak data dalam PC aku. Tapi kalau hadis kamu kosong, pakai ini saja. Oke, ataupun memang ini PC, hadis tu baru, memang kamu nak mau pakai window, tapi kamu buat 2 partition. Di sini juga. Something else. Oke? Jadi hari ini cikgu akan try something else lah. Something else matter. Lagu Metallica oh. Oke. So sampai di sini kita boleh pilih. Sekarang ni kita ada konon-kononnya 136.4 GB. Okey? So kalau kamu mau install, install lah. Install semua terus di sini. Okey? Alright. So, sekejap. Kita boleh klik. Ini kalau kita mau buat partition ya. New partition table. Okay. Oh, kenapa anda dapat? Ada di ujung nih. Continue. Macam mana mau cari itu continue eh? Oke. Apa itu? Nah, tuh. Sorry ya. Button continue tidak keluar. Dia bertapuk di hujung. Oke. Tapi dapat sudah. Oke. Ini ya contoh. So, bila kita klik di sini. Alright. Kita klik lambang plus. Oke. Oke. Bila lambang plus di sini, kita boleh bagi 2. Untuk kita buat partition. Contoh C, D, E, F, G. Tapi basically, kita akan hanya buat 2 partition saja. Jadi contohnya yang ini saya letak 80.000 MB. Oke.
Oke. Alright. Dan untuk makluman kamu, kalau Linux, kalau Windows dia menggunakan NTFS. Oke. Untuk Linux dia menggunakan EXT. Oke, dia tidak guna NTFS. Tapi kalau contohlah kamu mau buat dia punya backup partition itu sebagai NTFS, kamu boleh pilih di sini juga. Oke. Tapi dia bukan NTFS, dia pakai FAT32. Oke, dia pakai FAT32. Ini maksudnya Windows punya format lah. Boleh juga. Jadi sekarang ini kita biarkan dia EXT. Dan jangan lupa mount point mesti pakai ini. Oke, apa yang berlaku kalau kamu tidak buat mount point? Linux itu tidak boleh diinstal. Dia tidak boleh boot. Jadi mesti ada mount point. Nah, mount point yang ini. Oke? Alright. Baru kita tekan oke. Alright. So, nampak? Dia sudah menghasilkan dua partition lah. Oke, ini satu dan ini satu. Free space. So, free space ini kita habiskan. Kita habiskan. Oke, tambah. Oke, so yang ini, kalau kita mau letak user pun boleh, home pun boleh. Tidak masalah. Oke. Tapi ataupun kita letak Windows, mau try, boleh juga. Oke. Alright. So, ada home dan ini untuk root. Tempat kita install. Macam lebih kurang kalau dalam Microsoft Office ini C lah. Tempat kita simpan window tu. Oke, kita klik ini dan install now. Ayo, tidak boleh. Sorry. Sorry. Tak boleh dia bilang. Oh, Windows. Oke. Jangan kau marah, bosku. Oke. Oke, di sini sebab FAT32 ini Windows. Oke. Install now. Kau relax saja. So, dia akan bagi kita macam lebih kurang kesimpulan lah. Apa yang kita akan bakal buat dengan partition, dengan hard disk ini. Oke. Sampai di sini kita klik continue. Oke, dan dia akan memulakan kerja installation. Oke, seperti Windows juga, dia suruh pilih location. Oke, yang peliknya, programmer-programmer Linux ini, Malaysia dia orang tahu, tapi negeri Kuching. Tuh, Kuching je timeline dia. Kau type Kuala Lumpur tiada tuh, Kuching je ada. Oke, kalau kau klik di sini lain sudah. Brisbane. Kalau di area Semenanjung, Kuching. Hebat kan? Hebat orang Sarawak. Ada orang Sarawak tengah tengok live. Kuching the best. Kita makan apa namanya? Mi katok. Okay. Nasi katok kah mi katok? Salah lah, bukan mi lah. Nasi katok kamu ni mengasih sesat, jangan sesat toh. Ayo, nasi katok bah, bukan mi katok. Okey. Tengok betapa hebatnya Sarawak. Dalam setup Ubuntu Linux, Kuching bosku. KL pun dia nak jumpa bosku. So, GMT 8. Maksudnya GMT 8 ini lah itu sampai di atas. Tapi dia deteksi di Kuching. Mungkin di tengah-tengah kali. Bukan tak. Carilah KL, boleh try. Tapi rasanya tiada. Okey, lepas itu kita continue. Okey, sambil dia continue, cikgu ulang kembali ya. Waktu kita buat partition tadi, yang pertama partition tu ada forward slash. Wajib kalau kamu backslash. Kalau kamu nak buat, tak jadi. Kamu tidak akan boleh install Linux tu. Mesti buat yang itu dulu. Yang partition kedua, ketiga dan berikutnya terpulang. Mau guna user, mau guna home. Okey, begitu. Okey, so nama, mari kita testing. Testing. Okay. So, mesti ada password. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Continue. Alright. Oh, yo, panas kan? Macam haus Minum dulu. Kita minum dulu. So, welcome to Ubuntu. So, macam inilah juga window. Please sit back and relax while you're enjoying your Windows setup, dia bilang. Tapi kalau ini, welcome to Ubuntu. Jadi apa yang dia tunjuk di sini adalah apa produk apa yang appearance yang ada di dalam lah. Kalau kamu tekan ni,
Oke, dia bagi tahu. Dalam tu ada Spotify sudah. Oke, di dalam ni ada Rhythm Box sudah. Oke, dia bagi tahu apa feature yang terdapat di dalam Ubuntu. Dia ada satu software, kamu tidak perlu install Photoshop. Dia macam Photoshop juga. Namanya, coba teka. Tekalah. GIMP. So, GIMP ni, dia lebih kurang macam Photoshop. Jadi maksudnya sebenarnya, tak payah kau install Photoshop dalam ni. Tapi kamu kena rajin-rajin tengok YouTube. Di sana ada tutorial macam mana cara-cara menggunakan GMP. Sebab penting juga lah pakai GMP ni. Tapi dia pengganti alternatif kepada Photoshop. Dan cuma kamu orang teka apa yang siuknya pakai GMP ni. Kamu rasa kenapa dia siuk? Free. Photoshop berbayar, bosku. Nah, kalau GMP ni free. Oke, tidak perlu dibayar. Oke, dia freeway lah. Lepas tu di dalam ni juga dia sudah installkan kita Firefox. Google Chrome, dia guna Chromium. Browser juga lah. So, maksudnya, kamu rasa kamu perlu lagi install software kah? Kalau install Linux, tidak payah. Install pakai. Nah, kalau Windows ni pun install pakai juga, tapi kita lebih selesa pakai Google Chrome. Kita tidak suka pakai Microsoft Edge kan. Okay. Lepas tu, kalau install Windows, dia tidak datang dengan Microsoft Office. Oke, kena beli lain lagi, oke. Alright, so function yang lain yang ada di sini ialah kita ada yang ini yang cikgu cakap tadi, LibreOffice. Sudah tentulah di sini sudah terang lagi bersuluh. Hoi, mau pantun-pantun pula kita. Oke. LibreOffice is a free office and suite pack. Maksudnya dia memang percuma lah. Oke. So different between Linux dan juga Microsoft Office ini, Linux ini tinggal install dan pakai. Tapi kalau kau ada printer, mau cocok kena install printer lah. Tapi pun tidak masalah, dia sudah auto detect sudah. Oke, alright. Driver-driver, tak payah. Dia automatic installkan sudah semua. Tinggal pakai saja. Oke, cuma untuk high performance graphic card macam GTX, ada juga forum yang dorong tunjuk macam mana cara install itu. Oke, tapi dia kalau di Ubuntu ini paling-paling kita cuma perlu activate saja. Kita activatekan saja GTX tu, dia akan otomatis boleh guna sudah. Oke, tiada masalah. Alright. Oke, lepas tu dia ada access for everyone, dia ada Bluetooth. Kalau kita ada Bluetooth device lah. Oke, dia akan otomatis installkan driver tu. Oke, assistive technology appearance. Tapi cikgu bagi tahu kamu, dia punya appearance memang cun lah. Oke, tapi kalau kamu mau lebih cun, kalau kamu mau try, cikgu boleh recommend Deep In. Deep In, oke, kalau Ubuntu ni bila kita klik, dia tidak berapa ada animation kan. Tapi kalau Deep In, transisi dia itu memang cun. Deep In nama dia, kamu boleh download dan you can try afterwards lah selepas ni. Kamu boleh try ya. Apalagi, Zorin pun oke. Zorin pun saya pernah pakai. Tapi bila saya berkenalan dengan Deep In, saya tinggalkan Zorin. Ya, terpaksalah selingkuh. Bye-bye Zorin. Aku tidak mau kau lagi Zorin. Semenjak aku menemui si Deep In. Tapi Deep In, made in China, bosku. Itulah masalah dia. China pun sekarang dia produce, dia punya own Linux juga. Deep In, okay? Tapi memang cun lah. Kalau kamu install Deep In tu, macam kamu install Mac OS. Deep In dia punya partition manager dia macam Mac OS. Sebiji Mac OS dia tiru. Biasalah kalau China ni, kalau bab-bab yang itu, copy paste dia memang sebiji. Kalau Deep In tu kamu install 90% macam Mac. Hampir. Dan dia lebih cantik daripada Windows sendiri punya menu lah. Kalau GUI Deep In number 1. Cuma cikgu ulang yang kemarin cikgu sudah ada bagi penerangan. Kesian Deep In ini mungkin dia kena fitnah lah. Ada yang cakap dia kena fitnah, dia kena cerita tentang Deep In ini adalah diorang ada simpan beberapa source code untuk spy apa yang kita buat di PC kita. So, dulu Deep In ini rating dia boleh tahan juga nomor 3, nomor 2 dalam ranking DistroWatch. Tapi sekarang ini pergi nomor 30 kah?
turun jatuh ke bawah. Sebab kenapa? Orang takut dia spy apa yang kita buat. That's why. Tapi dia orang kalau kamu sekarang kamu depan PC, coba masuk pergi website DeepIn, dia sudah buat penafian tuh bahwa tiada spy lah. Memang kami punya software ini tiada spy, kamu boleh guna. Tapi orang tidak mau pakai juga. Sebab orang takut. Tapi cikgu masih pakai. Dia spy lah PC cikgu, tidak ada apa-apa juga. Okay. Boring-boring format, boring-boring format. Anda menahan dia. Okay, tapi DeepIn memang puas hati lah. Di antara distro Linux yang lama cikgu pakai, DeepIn. Dari 2000, kalau tidak silap 2017, 2018, sampai sekarang lah cikgu pakai DeepIn. Okay, DeepIn. Ubuntu lama ditinggalkan. Okay, tapi tidak dilupakan. Okay. Alright, jadi hampir-hampir siap sudah. Kita boleh tengok lagi help and support di sini. Okay, so kita biarkan gelora. Okay, kita pergi DeepIn. Alright. So, ini adalah DeepIn. Jadi kalau kita tengok DeepIn ini, sementara kita menunggu, okay, 15.9, dia punya menu memang melampau. Okay, dia punya menu memang lawak lah, memang cantik kan DeepIn ni. Kita tengok dulu. Okay, ini DeepIn. So, kita ada download di sini. Okay, ada distro watch di sini ya. Alright. Okay, ini DeepIn. Okay. Okay, di sini. Okay. Kamu boleh try. Kita try wiki. DeepIn Ini DeepIn, okay. Ini. DeepIn. Wuhan. Wuhan Wong Fei Hong. Okay. Ini daripada Wuhan. Daripada China lah. Okay, memang daripada China. So, mari kita tengok. Sudah siapkah kita punya installation? Okay, sikit lagi. Okay. So, kita boleh buka di YouTube. Mari kita tengok bersama-sama review DeepIn. Kita mau tunjuk. Okay. Mari kita tengok DeepIn. Quick preview, short preview, DeepIn, quick preview. Okay. Okay, so ni tengok. Kamu tengok DeepIn. Okay. Tengok macam mana dia di-install. Cemek kan? Tengok. Ini dia punya partition manager. Tengok. Dia ada icon. Dia memang. Lepas tu dia punya install tu pelik. Laju betul. Ya, laju. Tiada loading sekejap je dia install. Tengok. Kamu
Tengok dia punya transition kan, tengok transisi dia. Tengok animation dia. Oh, oke. Okay. Animation dia memang padu lah. Hah? Free? Oke, okay, biarkan dia install lah. Nggak payah tunggu sampai habis. Dan nggak payah dia bercerita di situ. Oke. Okay. Nah, this is deep in. Tengok ada air-air lagi. Memang animation dia padu lah. Dia padu. Tengok ada punya ni background dia. Oke, sedikit lagi. So, sementara menunggu kita tengok lagi tayangan. Ah tuh, tengok dia punya utility sebelah kanan. Macam control panel lah, lebih kurang. Ah, tengok. Dia boleh ubah desktop, function dia lebih banyak lah. Dan dia punya update kan, update Linux tu dia letak di tepi je macam Windows update. Boleh klik, ya. Memang dia punya team ni very powerful lah. Dia ada sistem properties juga, dia tunjuk berapa RAM, berapa prosesor apa dia pakai. Macam sistem properties pun dia ada buat juga. Nah, tengok. Ah, dan dia tidak pakai Libre, dia pakai WPS. Made in China. Dia pakai pun produk China. Ada macam Windows, macam Office 2013 sudah. Ah. Enggak juga, tengok mungkin kau punya package installer tu sendiri yang ada problem. Kena download yang baru lah. Kadang-kadang itu. Kadang-kadang itu. Selalunya installer tu mungkin pendrive tu pernah kena virus kah? Dia faktor. Tapi kalau Windows tu boleh pakai, kau boleh menaip, tiba-tiba tidak boleh install software. Untuk mau cek dia, download software itu balik. Baru kita try. Ya, begitu. Oke, lagi satu lupa cikgu bagi tahu tentang Linux. Dia ada App Store dia sendiri. Macam Android kan, Google Play kan, dia ada App Store. Kamu boleh install. That's why lah. Ini kalau orang, saya cikgu tengah live nih, kalau orang Microsoft dengar marah nih. Minta maaf orang Microsoft jangan marah. Tapi Microsoft dia baru perkenalkan Microsoft Store dia bila Windows 8 bosku. Sedangkan di Ubuntu dari dulu lagi Linux. Jadi enggak lah saya cakap siapa tiru siapa kan. Well, Microsoft Store cikgu tidak terkejut sebab dalam Linux kalau nih tengok berapa banyak apps kau boleh install semua free. Ada juga yang berbayar lah. Oke. Tapi tengok free. Kebanyakan dia free. Begitu. Jadi cikgu nak berapa teruja lah nampak bila install Windows 8 first time kan bila cikgu tengok di Surface. Dulu dia di Surface kan cikgu try tengok. Yang kawan-kawan lain, wow, ada Microsoft Store lah. Elah, itu pun kau heran kah dalam Linux lama sudah ada. Oke, Linux lama sudah ada. Oke, App Store tengok. Tapi deep in punya melampau tengok. Macam Android wah. Dia lebih cun daripada Ubuntu. Itulah deep in punya team. Itulah kan kadang-kadang itulah bukanlah orang bilang orang China ni mungkin terlampau populasi orang dia terlampau ramai. Oke.
Macam contohnya handphone. Kalau kita cerita teknologi handphone, OnePlus. Kebanyakan OnePlus, dia mesti testing di India. Saya mungkin faktor populasi. Macam yang apa, Pocophone, poco-poco. Nah, cikgu panggil dia poco-poco. Pocophone tu, kalau tidak silap yang ROM dia yang besar mula-mula tu, yang 8 gig kah? Dia 8 gig, 6 gig kan? Dia keluar di Malaysia 6 gig dulu. Tapi 8 gig dia sudah jual di India. Nah, dia punya market tu besar. Mungkin populasi dan kuasa membeli tu lebih ramai lah. Begitu. Tapi cikgu memang kagum lah sama tim China buat ni. Wuhan lah. Orang Wuhan lah buat ni. Memang saya kagum. Memang saya kagum. Betul-betul. Okay, so kita tengok sudah siap ke install bosku? Okay, sudah siap. Okay, alright. So sambil kita menunggu sekejap. Untuk makluman, kita punya Ubuntu sudah diinstal. Sekejap. Ini YouTube bising di telinga saya. Okay, diam-diam dulu kau. Okay, sini ya. Alright. Okay, so ada satu lagi kelebihan dia. Contohnya, kita mau testing. Kita boleh masuk baliklah desktop. Oke, tapi manakala sekarang kita sudah habis. So, kita akan restart now. Oke, kita restart ya. So, tugasan kita untuk step by step how to install Linux selesai. Sebenarnya, cikgu ambil masa sedikit di pembagian partition tu. Tapi itu yang penting. Kalau mau senang, install dah. Erase entire disk, install. Itu lebih senang lah. Tapi sengaja cikgu guna yang something else tu supaya kita belajar sedikit tentang partition yang ada di dalam Linux lah. Oke, Ubuntu sudah siap. Jadi jangan kamu buntu-buntu pakai. So sekarang mari kita saksikan Ubuntu yang full, bukan daripada pendrive lagi. Oke. Kita saksikan macam mana Ubuntu ini bekerja. Oke. Alright, alright. Why? What happened to you? Hello. Okay. Okay. Alright. So, tugasan kita sudah selesai. Yes, itulah logo yang kita tunggu-tunggu. Tepuk tangan. Yeah. Jadi Ubuntu telah berjaya diinstal dan kamu selepas ini pun boleh mencoba. Kalau kamu tidak mau format, kamu punya Microsoft pun tidak apa. Komputer kamu on akan ada dua operating system. Linux dan juga Windows. Tidak ada masalah. Jadi ada pendrive di sini, kamu boleh try. Tapi cikgu recommend better kamu try deep in. Deep in lawak. Dan cara install dia pun mudah. Dia punya GUI lebih mudah lah. Okey, sini. Boleh? Jadi kamu dah pakai format PC kamu, kamu install alongside je. Kalau mau tahu. Dua-dua tu ada terus nanti. Kalau dia restart PC kamu kan habis install, dia ada Windows, dia ada Linux. Okey, so yang ini tadi kita selesaikan. Okey, ini nama user yang kita buat tadi testing. Okey, kita klik password. Apa password tadi? Oh, 1 2 3 4 5 6 7 8. Sorry lah, sudah tua. Pandai lupa lah. Okey. Sign in. Apa tu? Ya, hadis. Tapi kalau untuk makluman kamu Linux dalam 60 gig cukup. Boleh sudah. 60 gig, 70 gig cukup, enggak payah. Kalau kamu mau buat untuk testing, kamu buatlah partition ni. Wah, boleh tahan juga Ubuntu baru ni. Mari kita try. What is new? This is activity. Tukar sudah pergi activity. Kalau dulu Unity. UNITY. Okay? Next. Enggak payah setup. Next lagi. Show the first report. Enggak payah. No, kita send lah bantu. Free juga kan. Tidak masalah juga. Okay. Alright, jadi kita pergi. Ini adalah kita punya Ubuntu. Yes. Kalau mau shopping ada Amazon. Boleh shopping di sini. Okay. Sekarang apa yang cikgu mau tunjuk dengan kamu ialah. Kenapa? Wait. So ini adalah Ubuntu kita ya. Ubuntu. Okay.
Oke, kita show application. Oke, nak mula tu. Ni, Ubuntu software. Ini Play Store. Ini Play Store dia. So, tapi kalau kamu tengok Android, kalau kamu pergi GSM Arena, kamu tengok spek handphone, kamu tengok dia punya OS. Origin dia apa? Linux. Sebenarnya Android itu adalah daripada platform Linux. Okay. Ini yang cikgu suka nih. Linux nih. Ada dia punya macam Google Apps, ada Play Store lah. Dia ada Play Store dia. Okay, so ada free, so ada communication news, productivity add-on, games pun ada. Tapi games ini arcade je lah. Yang dulu-dulu punya game. Boleh lah untuk apa release station orang bilang. Boleh juga nih. Ada game, banyak dia bagi game nah. Kita boleh install dah tu. So, mahjong. Cikgu suka main mahjong nih. Dia main apa? Yang tiles, sama-sama tiles tu. Ni Dolphin Emulator, Fingers, Super Tux, Battle for Western. Ada juga lah. G Brainy. Okay, game-game puzzle dan sebagainya. Okay, ada. Okay, kita try. Nakkan mahjong. Try mahjong. Free. Wah, free bosku. Ini game dulu-dulu nih kan. Main kasih sama-sama nih, lama-lama terperangkap sendiri. Kan? Install. Boleh install. Alamak. Okey. Ada satu feature dia. Perhatian. Satu feature, setiap apa yang kamu install, dia akan minta password. Itu biasa. Okey, sebab dia tidak mau mungkin budak-budak yang pakai ini mau install sembarangan lah. So, ini memang biasanya. Okey, dia akan minta password. Macam Mac lah. Siapa pernah guna Mac, lebih kurang lah. That's why Mac dengan Linux adik-beradik. Sebab kalau kamu tengok dia punya wiki, kamu tengok dia punya sejarah, Mac dan Linux dia menggunakan bapaknya. Source code-nya adalah Unix. Source code-nya ialah Unix. Okay? Itu bapak dia orang tu, Unix tu. Alright. Wih, laju betul. Yalah, laju internet, laju lah install. Okay? Okay, tadi kalau contohnya kamu ni apa? Apa namanya tu? Mau edit gambar. Okay, kita try. Okay. Alamak, ada lagi sikit lah pakai ni. Visual box ni. Okay. So, mahjong solitaire biar dulu kau sana. Kita klik activity. Okay, cikgu type GIMP ya. Okay. GIMP. Hah? Ya. Di bawah. Iya, dia macam Mac ba ni? Dia lebih kurang. Itulah Mac belum pernah ada masalah dengan Linux. Dia mau bising pun origin dia Unix juga lah. Begitu. Okay, searching dia lambat sikit. Okay, kenapa dia lambat ni? So, mungkin virtual box kali kan. No result. Belum install kah? Kenapa? Kita try di sini. GIMP ya. GIMP. Mana button search? Okay. Grafik. Oh, dia belum install lah. GIMP. Kita cari ya. So, kepada mereka yang Zion dan juga siapa yang pandai buat grafik tu, kamu try install, kamu try GIMP. Menarik juga lah. Okay, kita try ya. GIMP. GIMP.
Oke, dia ada slow sedikit sebab kita menggunakan virtual box ataupun kita menggunakan Hyper-V. So ada slow sedikit tapi sebenarnya dia ada di sini. Right. Pelik kenapa tidak ada JMP? Ya, kita ada software. Oke, siapa ingat game nih? Ya, ini game legend nih. Ah, sampai ini. Allah, kurang asam. Oke, so kepada member-member yang menyaksikan live saya ini, terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami. Cikgu Alim and the gang, Cikgu Mazna dan juga pelatih TSK Gate Mara Pinampang. Oke, sepanjang kami bersiaran ini, kalau ada terkasar bahasa minta maaf dan sudah pastilah 100% saya menggunakan bahasa pasar Sabah. Jadi kalau ada perkataan seperti betapuk, ada lagi benda-benda lain tu itu tiada kena mengena dengan memaki seseorang. Tapuk ini bersembunyi. Okey. Lupa pula saya live tadi kan. Okey. Jadi itu sahaja tugasan kita untuk hari ini. Alhamdulillah berjayalah kita menginstall. Ada dua tugasan yang kita buat sepanjang live ini. Pertama, macam mana cara untuk kita create bootable disk. Macam mana cara kita create bootable disk untuk Linux punya installer. Dan cara kedua, macam mana cara install Linux menggunakan custom installation di partition managernya. Okay, so kalau saya boleh buat, pasti semua pun boleh buat. Tiada masalah. Benda ni sangat senang dan sangat simple. Dan kalau ada masalah ataupun perlukan bantuan, boleh PM saya. Private message di Facebook saya ini. Okay. Jadi sekadar ingin berkongsi ilmu dengan kawan-kawan semua. Dan kepada otai-otai komputer yang sedang menyaksikan live ini, saya mohon maaf kalau ada beberapa item yang penting saya terlepas, mungkin tidak dapat terangkan dengan lebih mendalam, mungkin kelemahan diri saya sendiri. Dan kepada otai-otai komputer yang sedang menyaksikan live ini, inilah perkongsian sedikit ilmu daripada saya kepada rakan-rakan dan juga kepada pelatih-pelatih TSK Giat Mara Pinampang. Okey. So kita berjumpa di topik yang topik berikutnya. Saya akan live lagi untuk next topik. Kalau bukan hari ini, besok. Kalau bukan besok, lusa. Kalau bukan lusa, minggu depan. Okey, gurau saja. Okey, sekian, terima kasih. Sampai di sini saja. Jumpa lagi. Okey, bye-bye derang. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Jumpa lagi. I am sorry 00. Bye-bye. Terbaik. Poinka.